Iti panagtultuloy ti kangrunaan adamag. May samanan a para publiko a pagadalan ti binisita ti First Mountain Province Provincial Mobile Force Company tapno indanon ti naimpuswan a community outreach program. Binipisaryo iti Information and Education Campaign dagiti learner ti Libo Elementary School iti napwa Sabangan Mountain Province. Imbing layda iti grades 4 aging 6 dagiti napatag eleksyon panggap iti paggad nga ituntun na ti illegal drugs. Awareness may nagiti communist terrorist group deceptive recruitment, anti-bullying kandad dumapay. Kastamot an nanayunan ti kinataraki dagiti ubing iti free haircut activity an naidanon mutlaang kadagiti estudyante. Pudno unay nga wan ka paris diragsak amarik na, iti parangipaay iti serbisyo komunidad.